Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTube friendnan. Bon bini na otro programa interesante shonan. Nos ta trae video aki. Su tema ta poko straño kisas pa hopi di nos. E yama Pleitu i Deskontentu kuater dia despues di sèks, despues di intimidat. Nos ta bai trata na traha e di e promé parti. Shon ankora bon, esaki ta e seshon, un seshon ku ta parti di nos programa di djaluna anochi Lenguahe di Intimidat Seksual. Anto nos por suskribí, laga nos wak nos ta pone e, nos por suskribí riba e página Greg Martes, tambe Fundashon Greg Martes, ei ta e páginanan di Facebook. Pero kòrda bo nos ta keda bisa shona, nos ta rekomendá altamente pa tur hende tin nan supskripshon hasi riba YouTube. So kòrda bo nos a bisa ku segun programanan ta bai pa nos tin tur e siguiente trópikonan nos a nos a kuminsá ta traha diferente seri tambe di programa, pero tambe pa ora nos bai den dimenshonnan ku no ta pa hobensita ku hobensitonan ta pa mayornan adulto ku nos ta bai papia mas di asuntunan di penetrashon, penis, klitoris ku tur e asuntunan di hende grandinan ei. Eseinan kere mishona nos ta rekomendá pa nos suskribí riba e kanal tantu sèks den nos komunidat ta pa aportá na e hóbennan anto tambe pa nos hiba nos dimenshon seksual un tiki mas haltu. Pasobra hopi ta pensa, ay Greg ta ki mas tin pasá? Masha ten mi ta señorito, mi ta señorita, mi tin 30 aña kasá, ay mi tin bòshi yu kaba, mi ta tin tantu dama den mi bida, tantu kabayero den mi bida, etcetera, etcetera. Ku su esensia. Ke men di hopi importante paso nos ta mira tin ora mirando e viewers nan tin bia tin mas hende ku ke sa di lombrishi bai abou ku nan ke sa di lombrishi bai ariba pero nos mester sa nos mester tin mas noshon di lombrishi bai ariba anto nan dos ta bira algu. Por sierto pa nos si nos bisa e lema di e programa pende nan ku no a kustuma nos pa i tambe di dos ser spiritual. Nos ta keda bisa esei no pasobra ta hopi importante tin hopi dimenshon nos por hasi tene intimidat por ta físiko so, mental so, emoshonal so ku su konekshon ante por tin un alinea di tur kuater pero en todo kaso pa nos drenta den nos den nos den nos lema den nos tópiko djawe di nos video. Kòrda bon shonnan, kòrda kompartí nos ta bisa semper pasobra e informashonnan aki ta pa nos rekomendá, duna guia, konsientisá, a asistí, duna sugerensia. Pronto nos ta wak si nos por bai kuminsá duna interkambio tambe. Pero en todo kaso shonnan e asuntu di pleito aki no ta asina nomas nos ta pleita anto pa kolmo ora tin asuntu di lockdown ku nos a pasa den keseinan antes. Ta pió ainda, pasobra nos mester tin un base ku nos ta para ariba, sino nos no tin niun idea kon nos kurpa ta traha. P'esei ta bon pa nos trata algun kos básiko ku ta realmente importante. Pero e pregunta ta esaki, Abo tambe ta drenta den konflikto, diskutí ku bo pareha sin komprondé e motibu? Pasobra kere menshoná, tin ora tin motibu ku nos ta kuminsá diskutí, nos ta kuminsá pleita, nos tur sa esei, pakiko e motibu tabata ta, etcetera, etcetera. Pero ora nos ta papia di kuater dia, dikon kuater dia nos ta bai drenta den materia di esei un beki? Dikon kuater dia despues di tene relashon? Pasobra tin hopi kosnan ku ta sosodé. Por ehèmpel, tin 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 hopi parehanan ta ta den relashon ku konfliktonan di pareha sin sin manera nos bisa sin konosé parti di bida, sin konosé kurpa, pasobra parti ki ta den e kurpa den e naturalesa. Si nos wak bon shonnan for dje promé be. Ora un hobensita, en ke nos mes bisa hobensita, hobensito, pasobra ta ora ku nos ta mas den nos tiener bai ariba, ku nos ta birando mayor, adulto, nos por kuminsá papia di intimidat seksual. Pero en todo kaso, awendia ku yen kos ta promé ku nan ora ku no mester ta asina, por sierto. Algu ta kambia den naturalesa dje mente e emoshonnan. P'esei nos ta komprendé ku tin bia kon bin tin mayornan ku no ta nota ora ku tin kambio, pasobra kambio, kere mishonnan ta bin kambio entre dos pa tres luna ora ku e persona su promé be el a pasa den el a haña su eyakulashon, su su orgasmo. Anto eri esei nos ta yama ahuste hormonal, e kurpa a drenta den un fase diferente, deskonosí, anto e tin ku bai hasi balanse, e tin ku bai hasi ahuste. Esei tambe ta pone ku mentalmente, emoshonalmente e mucha ta kuminsá kambia. Nos ta mira e koi bisto bisto, keremi si nos konosé nos yunan bon, nos ta opservá, pasobra esei ta tur e triki, opservá, anto nos ta sa mesora ku e kriatura ei a pasa den su otro dimenshon nobo. Aparte di ora nos ta òf por ta desbalansá kaba komo parehanan ku ta ku ta kompartí huntu, tambe ta dependé e parti e parti hormonal normal tambe ku kada ken tin nan karakter tambe tin e parti di hormona, tin e parti di kada hende ku a desaroyá nan karakter a desaroyá di un manera. Hopi bia segun bida ta bai, nos ta desaroyá nos karakter ku, por ehèmpel, nos ta nos ta nos ta kulpa, kondená, kritiká, husga, ki mas, tene renkor. Tin bia tin hendenan te asta ta tuma vingansa. Anyhow, eseinan ta otro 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 video, otro programa. Pero lokual ku nos ke bisa ta hopi bia nos tin ku wak e base ku nos tin, pasobra esaki ta bai ser stimulá, oumentá, mas tantu despues di tene intimidat seksual. Ke mende, si nos tin tenshon, nos tin strès, nos ta mal kontentu, nos ke pleita tur ora, asina un chinchankó nos ta bira rehostiná, reklamá, amargá, bo ta krepchi, bo tin kier, bo ke hui situashon. Òf bo ta klap sera keda ketu, bo ta gaña kèns, disimulá, otro tin machismo. Anyhow, ku tur eseinan, otro ke kangasaya, tur e asuntunan ku nos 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 por tin komo nos patronchinan di karakter. Ora ku tin e siklo aki, hopi bia nos por kai den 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 tristesa, depreshon, desilushon, angustia, ya, hendenan tin bia ta bira hasta terko, nos por mira esei ke mucha hobennan tambe, engaño, bèrgwensa, lamento, repentimentu, rebeldia, otro ta kue orguyo, otro ta kuminsá saka mentira, manipulá situashon, kai den asuntu di traishon. Shonnan, no ta, esaki kere mi ta un tópiko hopi, mi ta spera ku nos por kompartié. Paso hopi bia nos ta haña e ora i despues ku tempu nos ta desaroyá tiki toleransia, turbulensia interno ta keda na òrdu di dia, anto nos ta purba tòg di ta felis. E asuntu no ta bai. Esei nos ta rekomendá tambe ku nos por wak un video ku yama Pas, pas mental ku pas interior. Ta tres kos diferente, tur tin ke ber ku pas, pero. Nan ta igual. Pero en todo caso eshonan ora e cuater dianan aki despues di intimidad sexual, sex, hopi bia nos no ta para ketu, cu hopi hende ta cue tur e conan cu nos a menciona ey, angustia, tension, stress, pleitu, ante pleitu postral tur caminda despues di intimidad tambe. Ke men di na trabou, cu colega, amigu, ruman, mama, den comunidad completo. Anto pior, esaki nos ke bay keda, pero en todo caso prior ora hende su tripa ta shushi, paso keremshanan ku tripa shushi no mente no por ta trankil, mente no por tin pas. Esei nos por check e seri di videonan di tripa ku nos a traha tambe, pero en todo caso shanan, ah otro otro dato tambe ku nos a kòrda aki ta shanan evita pleitu den kamber prinsipalmente pa parehanan establesé. Dikon parehanan establesé pa susei ta un otro nko? Si bo ta hasi hendenan ku ta den asuntu di bai chino, ke típikonan ei ku ku kuminsá ama ki hende ta inventá, e den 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 e kategoria ki no ta pa hendenan ei. Ora nos ta bisa paso nos tin ku kuida energia, vibrashon, paso ta den mes nos ta bai traha mucha. Keremi, esei ta otro dimenshon trobe, nos ta bai den dje. Pero en todo kaso, shonnan, pleitu sin sentido ta hiba nos un kaminda ku nos no tin gana ta. Kòrda bon, pleitu ku diskushon, pleitu, pleitu, diskutí, diskutí ta sano, pleitu ta otro un kos. Pero en todo kaso, shonnan, pleitu no ke men papia zacht, stem abou. Kuantu di nos nos no ta ripará ku nos ta pleita òf sinti malu, ban bisa disgustá òf deskontentu despues di intimidat? Kòrda bon shonnan, no dirèkt. E ora bo ta felis i kontentu, nos ta papia di kuater dia despues. Dikon kuater dia despues? Pasobra kon bin esaki ta sosodé? Kòrda bon nos a bisa dependé na e índole kaba di ke relashon tin, pasobra tin relashon trankil, tin relashon turbulento, nos tin ku wak e base promé. Anto esei tin ke ber ku desikilibrio hormonal tambe, ke parehanan por ta pasando den menoprousia, andropousia, esei nos tin dos video full di kada un. Anto tambe si e persona ta usa pel, kòrda bo un pel ta gaña e kurpa. Nos pone tur esakinan shona anto nos no tin orgasmo, eyakulashon. Esaki yega su piek, nan ta bisa piek orgasm, ke men di, ke men di e, e, laga nos yama e boi, manera boi palu, ke men ora e hende a keda kla. Tin un palabra mas bruto ainda, pero nos ta por menshon'é den e video aki. Nos kurpa ta drenta krisis. Atenshon pa e video. Nos kurpa ta bai drenta krisis, pasobra e ta bai drenta desbalanse p'e bolbe regenerá. Ora nos ta kome nos ta bai af, nos ta bebe awa nos ta oriná, ora nos saka mas tantu ban bisa hormona fe den nos kurpa, energia fe den nos kurpa, tambe e kurpa tin ku generá regenerá. Keme e ta pasa den krisis dor di saka energia. Energia ta bin di alimento, di ehersisio. Tambe e manera ku nos ta hala rosea ta determiná kon nos energia ta. Nos mente ta bai riba otro kos. Nos ke desviashonnan durante, tende bon, durante di intimidat e manera ku nos ta hala rosea ta kambia henter e dimenshon di intimidat. Ku ora bon den otro programanan pene nan ka kustumá tende, nos ta bisa e energia seksual mester bai ariba, no abou. Pero en todo kaso, tambe ora nos bai den solo, ku aire kana pia abou, tambe tin eyakulashon ora ku e orgasmo, nos kurpa ta hañ'é ta drenta krisis. Anto e fase di rekuperashon despues saka e energia ei ta dura mas o ménos dieshete dia p'e kompletá su siklo. Ta kosnan pruebá sientífikamente. P'esei nos haña animal ta prokreá den nan époka. Nan ta obedesé nan naturalesa. Pero hende en tin époka. P'esei ora ku ki nos ke bisa ku esaki sho nan warda époka pa nos haña tene relashon? No. E asuntu ta E eakulashon, e frekuensia di orgasmo, ta esei ta hunga e ròl. Ke men di hende tin ku so nos ta disfrutá e parti seksual aki. Pero akinan nos ta bisa, ta p'esei nos ta traha un video tambe ku e diferensia entre sèks, seksualidat ku hasi amor. Pasobra sèks ta den nos kurpa, e mester bai den nos kabes. Hopi bia ora ku Nos tin e intimidat aki ku frekuensia ku nos ta haña hopi orgasmo, eyakulashon. Kòrda bon, dikon nos a bisa e e bestianan ta den nan den nan den nan den nan den nan temporada? Paso hende no a siña nan kurpa kon ta tene relashon sin haña eyakulashon òf e orgasmo ku ta bai henter e kurpa. Nos ta bai den esei awaki, pero en todo kaso esaki ta bon pa nos splika relashoná ku e video aki. Un ekulashon bai prokreá. Esei mi ke pa nos komprondé. Anto e ora ta bai prokreá òf ora nos sinti ku e kurpa ta bisa ku ta eyakulá, esaki kere mishonnan ta konan ku nos ta siña nos fe chikitu, pero nos por papia esaki ku konvinshon pasobra tin un kos ku ta den nos mekanismo di kurpa manera un binti trinta aña kaba, ke men nos por papia di dje. Anto hopi bia ora ku nos a bai menshoná e koki den kabayeranan, Hombu Greg bon pola ginek ta esei ta kiko ta kiko. Nos a puso pa modo di pasa konosementu over, pero kere mi, hopi bia ora nos siña konosé un kos keda pegá na esei, nos ta pensa ku ta esei so tin. Pero en todo kaso, shonnan, p'esei tambe komo ku nos ta gaña e kurpa ku pel. Anto eyakulashon ta pa prokreá, ta bira difísil tin ora pa mantené nos nivel di hormona, anto esei ta interferí ku nos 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 relashon tambe ku nos ke mantené ban bisa stabil. Tampoko nos ta bai riba dje awaki pasobra nos tin bai splika muchu kos. Esun e kos básiko ku nos ke splika den e video aki. Nos ta bai menshoná un par di hormona pasobra ta nivel di, por ehèmpel esaki ta un di esnan, nos ta menshoná diferente pero e tresnan nos ta pone un tiki enfoke. E oksitosina tin su señal ke ta hasi. Nos ta bai trata esakinan mi ta kere den e di dos video dje parti aki. Tin seratonina, dopamina no papia mes. Esei ta esei ta den kasi den tur kos e ta e ta hasta ora nos haña adikto na nos selular e ta den. Endorfina, prolaktina ku tambe ta esei ta pa hende muhénan ku ta produsi lechi durante embaraso. Ke men di tur esakinan den nos celebro prueba cientificamente te hasta tin ke ber ke parti ser spiritual. Hopi bia nos ta menciona spiritual, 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 ku ora bo menciona no tin ke ber ke religion. Nos ta respeta tur hende su religion. Hendenan ku ke sa, so nos ta bai brua den e video aki. Hendenan ku ke sa e parti di spiritual di nos, parti sexual ku nos ku nos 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 celnan ta google ojas Tejas ku prana. Kisas nos por trae trat'é den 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 siguiente video. Pero en todo kaso shonnan, ora ku nos haña e krisis aki, nos neurotransmisornan ta keda afektá den un periodo di rekuperashon fo'i dje parti di intimidat. Pasobra keremi shonnan, dos kos ku ta desbalansá nos kurpa inmensamente ta nos sistema digestivo anto partinan seksual. Si nos no haciele balansa. Anto di nos ta haña cu te dos cosnan ta kita hopi hopi energia fe nos curpa, cu alimento ta depende ki nos come tambe si. So tin e ta cabi come come con atino keda cu gran energia. Pero en todo caso shonan e gran shock aki crisis desbalance hormonal dje curpa ante fase di recuperacion ke ta bay am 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 ban bisa adkerí di dje ta kria un siklo ku por trese pleitu, deskontentu. Esaki no ta nesesariamente, pero nos tin ku tene kuenta, tene konsiderashon kuné paso e por ta asina. Ta p'esei e asina yamá naspel, na hulandes, naspel ta algu pa nos spel tambe. E piña ta kita for spel ku naspel afó, pero en todo kaso nos ta bai den e kos nan tin nan dimenshon ku ta hopi importante. Pero en todo kaso shonal lokual ku ta ku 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 nos tin ku tene kuenta kuné esaki hopi bia e di kuater dia nos ta haña ku ta e e e e e pik di e desbalanse. Ke meni no ta mesora nos ta haña deskontentu, no ta mesora nos ta haña pleitu. Di kuater dia e kurpa ta drenta pik di su desbalanse, anto nos por haña nos ta iritá liye, nos ta haña nèrvio, nos ta haña tur e lokualnan ku nos a a a menshoná i ta p'esei nos a menshoná awor nos mester tin un sekuensia anto e e memoria dje kurpa ta graba otro kos anto di nos ta haña moda di praktiká paso e parti di naspel e hopi hende no ta praktik'é anto e ta nan ta preferá drenta e fase mesora di alafin alafan kuenta kaba anto e ora ei nos ta de nos ta nos ta bypass nos ta nos ta nos ta falta hopi kos den e fase ku ora bo no sigui bisa pende nan ka kustumá ku e programa kombinashon di sèks i amor ku kompashon mester kombiná anto nos ta haña un otro nivel un otro dimenshon di seksualidat pero en todo kaso esnan e kuater dia aki ta hopi importante pa nos opserv'é pasobra den e kuater dia ei ta e punto ku nos ta bisa por tin e crisis ke kurpa ta bai drenta den su fase ku nos por manifestá hopi kos. Sho nan paga tinu ku neso ku ora bo nos a bisa no no ta no ta ku pareha so. Te asta ora nos masturbá, si tambe nos a wak un video di evitá masturbá. Si un bia ki nos a bai saka e di dos pasobra nos a bisa evitá masturbá hopi hende a komprondé no masturbá no. Evitá ku no hasié ta dos kos diferente. En todo kaso sho nan kòrda bo nos a menshoná pasobra nos a bisa ku e si nos no paga tinu e malcontento aki por manifestá riba otro dimenshonnan di bida tambe. Nos ta haña nos ku problema ku kolega, ku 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 nos hendenan di trabou, òf hendenan mama, tio, tata, tur kaminda den komunidat, pasobra kere mi ta e kurpa ta pasando den krísis p'e ahustá. Ke mes esaki nos kier a trase dilanti ku un video kòrtiku kinan, pasobra mi ta kere despues nos ta bai trata e di dos parti. Ya, por ta esei nos ta bai un tiki mas tékniko pa nos komprondé e hormonanan ku nos a menshoná aki. Kon nan ta bai kere menshoná, nos ta bai keda sorprendí. Kada un dje hormonanan aki, oksitosina, andro, dopamina, ku ku prolaktina, kada un nan un ròl hopi importante den nos nos partinan ku nos ke kompartí sano ku otro. Kòrda bo menshonan kiko ta hormona. Hormona ta komandá, te ta bisa e kurpa kiko e tin ku hasi, si òf no. Si nos ta pasando den krísis, Anto kòrda bo nos a menshoná otro faktor, pel. Mi ta kere nos a bai trata un video kompleto riba pel, ki influensia tin. Pasobra ora nos tin un un pareha, nos ta stoi usa pel, kere mi nos por mira e pareha ei ku un otro un bista. E ta mustra hokus pokus. Pero ki ta pasa? Pel ta gaña e kurpa ke ta embarasá. Anto i na e kos ta sinta. Shona, nos ta bai mas largu ke video aki. Mi ta spera ku nos kuminsá paga tinu riba nos kuater dia di nos intimidat, kon e ta pasa den krísis, pa nos ta mas konsiente, pa nos pleita ménos òf pa nos diskutí ménos, pa nos haña ménos krísis. So a lo largo nos ta daña nos propio salú, anto nos ta kibra tur nos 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 felisidat, nos ta kibra tur nos Bida ku nos pareha o bida di konkubensia ku nos konkubina, ku nos konkubino òf nos ta bira malu. Ke mester ta ta e aporte pa nos konsientisá riba e parti aki. Anto keda pendiente shonnan den próksimo Lenguahe di Intimidat Seksual.